Hey, kapang ni mari kising song, bahay tangbay, ang kaklayo, ito nang kaham kering tamanya hinay. Ito kaham, bini hamzak ma, khairak ma, pai playa. Aw, ang kaklayo na ito nang kaham kering tamanya. Te, kasrang zak mang nong na hinay. Pwede, sang tiniwo, serap sa sang kai tini kok thai, sering lainnya. Nadi, kerong rakok ma bay. Eba kek kerong ham hini rom lagi. Tan bagi male bufro kai tini moklok kaham te kathar ham sajak ke kai tini moklok neng ngi manai male jefruo jisuno subrai hini bukhuk bai go subui bukhabai poitu khlayo afruse kai tini moklok kaham te kathar te muthang jakmung nini langwo sok payo tam bagi male kerong no rakhogei tongma bai kaito no khaham bi manja jisuno subrai hine bukuk bai gosima bai te bukha bai putu khlaima bai se muthang jago te kaito no mokolo kaham hini romjago hake kristo bai thansa angke se borok katalango hini sao kerong bai thansa angke borok katharango kahamugo hini sajagya kristo bai thansa angke hini sao hallelujah Suktu Korin chapter 5 verse 17 jeng srai srai ke nugu porikhang gangke kristo bai khorsa sak thansa angke bo borok katal singun chau kacham thangai katal phai sopayo nang jesak pano kerong kaisa ain bai jesak pana nang saksana kaham khlaine bagi chai tukbi khlai manya sing semai kasamu sing nakin nugu je Moses ni jorawo kaitor je 10 commandment je ain raidano borok no follow khlaina ni bagi ain ni mote tonna ni bagi je kaitor kerong riu di mani kerong di mani mote borok tongi malia sakni musung tei tebusi hamya letapata sitra sumsok ba kuplong borok nani sengkha haleluya abuni bagino kerong bai kaitin mokolok kaham gi maya neng jeskpana keronga ain bai kineng saksana kaham khlain nadi neng abo srap srati neng kaham gi manane phiaba hanyo hai hamya won ya prise jakting ni thangai phiaba elam ko tam sasrai srai khlai jebro kristoni fola bai thansa ango kristo jisu thansa ango o borok ge katal sing huni sau hallelujah nadi sing one johon semani kotoma kaham ekni ego sing nakhin nugu kok ya phangni simeno tongo haki akok kaitor bai tongo ni sau hake akok kaitor bai tongo hake akok no mangai osungsar phaigai ni sau abong ka bai thang jisi kristo hake sakhango jisi kristo kok tongmani kaitor bukhungni kok jisi kristo amka hake
kok kaitun a bukhung ni je kok a Jisu Kristo bo baithang mangge osungsra phaika hake mangge osungsra phaibo cross sakao kanta bujaka nini ani chaya sumsokni bagi bo sakno bolidan dikha hake abuni yagulo bo saltamni salot hani hai thangi basa thika hallelujah hake jefro Pentecost ni sal pola osungsra luklai jak pruo afrun simi Kristo baithang bo pola enggi nini ani bisingo tongnani musungjago hallelujah abun bagino ya phango Jisu Kristo akaituni bukhuni kok ngi tongmani pyo akok sungsara mangi phaika mangi phaimen yagulo bo thika saltam salat thangai basakha haki tabuk phola enggi nini ani bisingo tong phaika hake Kristo bai thansangke borok katalanguni sau hake Kristo Jisu bai neng tomuno thansa si ingya hanki bahaki neng kahamangi manai abun bagino kerong bai borok mo thangjagi manya Jisuno poito khaimani bisingtisi abun bagi srai ke sing sijakno go Romans chapter 10 verse 19 no Jisu se subrai hini buku bai go sui bakha bai poito khlaiki mo thangjakani sau hallelujah abuni bagino srai elemago sing sau kerong baya nang kaisa aba haike tongna nangnai chamung masa khlai okbuk sa tongna nangnai mo haike tongkhang gai si kaitin mokolo kaham no kaitin mokolo kahamna ni bagai Jisuno subrai hini nang buku bai gosubui bakhabai puyo khlai gi sinang kaitin mokolo kaham te mo thangjak mongo nang khobjago te Kristo bai thansake borok katalanguni sau hake kaitor nini ani samung kaham khlaima bai nano ano mo thangya bai thang Jisu Kristo samung kaham khlaiei nang bono poito khlaima bisingti se kaitono ano kathang te mo thang mo tubu hake tabuk nini ani langmawo nang samung kaham khlaima bai nini rang puisa thongma bai nang obahai borok kaham chala kaham buri kaham muni bagai kaitono mo thango no Jisu Kristo no nang poito khlaima bisingti se kaitono mo thango abuni bagino nini ani langmawo nini isang kaham klaimano ba nini mung kaham ba nini kasa kaham nang asige kaitono no muthang mungo tubuya baithang Jisu Kristo ni tongmung nini bisingo tongna nangnai aki Jisu Kristo ni tongmung nini bisingo tongkhang gese tamung nai akai torina musung maru nang manai haki tabuk Jisu Kristo ni tongmung bahaki nukjak nai mole jefrun Kristo bai than nukjak nai Kristo bai tabuk se jati thansang ya khumane na nini thene a tongmung kaham nukjak la abun bagino srai ki saimani an khapuni margi jinso kerong bai borok kaitini mokolo kaham hini ramjagya Jisuno subrai hini buku bai gosubui bakha bai poito khlaima basi borok mo thangjak mungo sokai manu abun bagino Kristo bai thansang kisi borok katalango phaidi thansang phasiri Kristo bai nadi nini lifestyle nini tongmung nini chamung nini wansukmung bebakno bunislai juda ngai thangnai try kaitor nini langmono sri slai Kristo bai si thansang di kerong bai hingga kenyang ain kanun bai hingga kenyang kaslek lainnya piaba jepo Kristo bai thansang gai a Kristo ni phola bai neng tidul jangnan chengnai nai dia pro ni life special ni thangnai hallelujah ka abun bagin tingtino sringlai mangkha Kristo bai thansang gai se borok katalango tei mo thangjak mung obo kerong rakhokma bai kaisa ain kanun no manui tong bai kaitini mokolo kaham hini ramjagya te mo thangjagya Jisuno subrai hini buku bai go sui
Bekabai puitu klai a Jisu Kristo thui thangi basa ka kogno nang bisas klai ma baisi mo thangjago. Hallelujah. Fadi tini osuna siting kaitan na hamari klaikan. God bless you.